tambahin lagi. Lagi ya? Nih jadi berkilau, cantik. Yang ini belum nih, kita kasih lagi ya. Ki, tapi ngomong-ngomong soal tahun kayu, gue jadi kepo tahun ini laki kita gimana ya? Ya juga ya? Jadi cantik nih, lucu kan? Kita keluarin hadiahnya yuk. Nah, Hadiahnya mana ya? lu orang pada kepo sama kehokian, tidak tahu anak kayu ini. Keluarannya Tara, aku dapat hadiahnya nih. Cinderella. Masih ada slime-nya nih. Kotor banget. Kita keluarin yuk. Tarang, lucu. Kita mainin slime-nya yuk. Nah, slime-nya banyak banget, guys. Tarang. Kalian suka main slime gak ya di rumah? Kita tambahin lagi slime-nya biar banyak. Masih ada nih. Kita keluarin lagi ya. Masih ada sedikit, kita pakai ini ya. Nah, sudah habis. Baru kita mainin. Tarang. Besar banget nih. Seru banget loh maininnya. Nah, ini nih mainannya. Kita simpen dulu. Wow.
Seru banget mainnya. Kalian suka main slime gak? Ini itu seru. Aku mau tambahin lagi biar cantik. Nah, kita aduk-aduk dulu ya, biar sampai merata. Wow, jadi berkilau, jadi cantik. Juga lucu loh dimaininnya. Tarang nih. Emang seru mainnya. Kalian mau ya slime? Tipis banget loh slime-nya, kayak lengket gitu. Juga ini Cinderella-nya, kita masukinnya ke dalam. Aku emang suka slime. Nah, kita mandi dulu. Nih ada nih di dalam. Kalau sudah di dalam kita cariin yuk. Wow, ada Cinderella-nya. Aku nemu. Tarang, dia udah mandi. Ini masih ada airnya. Kita keluarin biar bersih. Sudah bersih, baru kita simpen dulu deh. Juga aku nemu pisau. Ada pisau, kita potong-potong dulu ya. Kita potong. Nih, seru maininnya. Seru banget ini loh. Seru banget, aku suka slime. Kalian suka slime gak?
Dek yang bener duduknya dek.